Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче Раҫҫейри допингпа кӗрешекен агентство Чӑваш Енри пӗр училищӗре допинга хирӗҫ йышӑннӑ правилӑсене пӑснине пӗлтернӗччӗ. Хура списока 60 ытла спортсмен лекнӗ-мӗн. Паян лару-тӑрӑва никама пӑхӑнман комисси уҫӑмлатрӗ. Республика правительстви ҫак информацие ҫирӗплетсенех лару-тӑрӑва уҫӑмлатма ятарлӑ комисси туса хума йышӑннӑччӗ. Унта спорт юрисчӗсем те, следовательсем те, сывлӑх сыхлав специалисчӗсем те кӗнӗ. Комисси йышӑнӑвӗпе спортсменсем хӑйсем тӗллӗн юраман эмелсем ӗҫмен. Училищӗре ӗҫлекен тухтӑрсем те юраман препаратсемпе усӑ курман. Анчах вӗсем дозине юранинчен ытларах ҫырса панӑ. Ку республикӑри спорт учрежденийӗсенче куллен пулакан пулӑм мар. Спортсменсем тухтӑрсемпе медицина специалисчӗсен спорт медицини енӗпе пӗлӳ ҫителӗксӗр пулнипе шар курнӑ. Комисси сӗнӗвӗсене шута илсе училищӗре медицина уйрӑмне хупнӑ. Ун ертӳҫине ӗҫрен хӑтарма йышӑннӑ. Спорт медицинин поликлиникин ертӳҫине те ӗҫрен хӑтарнӑ.